Yerum asi yamna nutritious oiba protein makal khuding yaubagi mathakta healthy fat amadi vitamin B12 amasung D yauba muscle kankhathanba brain mathau mapung fana tawhanba amadi meat fana lehanbada mateng pangba hakchangda kanaba kya marum piba chinjak makal amani haina akhangai singi report amada hairi akhangai singi report matung inna chahi miyai chalaba singna harta akaiba amata pidana chayol amada yerum taret fawba chaba yai ka hena chasilabadi miyoi kharada allergy thokningai machak oihalakpada natana cholesterol wangkhatnaba machak amasu oihali yerum chabana hakchangda kanaba piba amino acid mapal fanghanbaga loinana muscle repair tawba amasung hakchangi arumba maintain tawbada mateng pangi yerum da yawba choline na cognitive function memory amadi brain gi mathau hengat hanbada mateng pangi masida yawba lutein amadi zeaxanthin hairiba antioxidant na cataract amasung retina gi mayai thangba sarukta leiba macula da mid fazana uraktaba sina chingba fahanbada mateng pangi vitamin D na hakchang da calcium chopsin bada mateng pangi maramaduna yerumda dietary cholesterol yaubana heart ki laina leiba natraga diabetes leiba mi singdi nomada yerum amadagi henna charoidabani yerum hingna natraga mundaba yerum gi angoba saruk chabana hakchang da biotin chopsin bada awaba ohenduna samgi masak matau honglakpa amasung unsada khudong chadaba kaya mayok na hali haina akangai singna makatana hairi